berfikir, mengkaji dengan jujur dan tulus kepada Allah tentang sosok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga bertambah keimanan, keyakinan di dalam hati kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab dengan demikian tumbuh di dalam hati kecintaan yang besar kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan dengan cinta ini kita meneladani baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, insyaallah perkumpulan yang kita hadir ini membawa keberkahan untuk kita sekalian. Bukan hanya untuk kita yang hadir, tetapi juga untuk setiap orang-orang yang mengikuti, baik melalui streaming. Bahkan keberkahan yang kita harapkan dari Allah Subhanahu wa taala diberikan oleh Allah taala kepada seluruh umat manusia di berbagai penjuru dengan berkat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan di antara hal yang sangat penting tatkala kita menghadiri perkumpulan semacam ini adalah kita kembali dengan membawa sesuatu yang berharga, yaitu perubahan yang baik pada diri kita. Kita membawa taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita membawa taqwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab perkumpulan yang semacam ini segala dosa diampuni oleh Allah taala. Perkumpulan yang semacam ini adalah momen, adalah saat untuk kita memperbaharui taubat kita kepada Allah, untuk berdamai kepada Allah, untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita semua insyaallah mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita berharap di hari kiamat agar dikumpulkan oleh Allah taala bersama baginda yang agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi setiap orang yang mendambakan kebersamaan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam harus mempersiapkan dirinya dari sejak awal, bagaimana dia meraih kebahagiaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana dia menggapai kegembiraan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demi Allah, senyuman manis beliau adalah hal yang paling agung di alam semesta ini, lebih daripada dunia dan seisinya, lebih daripada surga dan seisinya. Bahkan senyuman manis daripada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keridhaan beliau. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tatkala baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilantik oleh Allah taala sebagai utusan Allah Subhanahu wa taala, beliau berjuang, beliau berdakwah selama 13 tahun di kota Mekah. Beliau menghadapi cobaan yang begitu berat. Beliau berjuang, orang-orang kafir mendustai beliau, mencaci dan memaki beliau, mendolimi beliau, menganiaya beliau, bahkan menyiksa para sahabat beliau, hingga beberapa dari mereka dibunuh oleh orang-orang kafir. Akan tetapi itu semua tidak membuat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya gentar. Akan tetapi mereka tetap bersabar demi menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Perjuangan yang dilakukan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam 6 tahun pertama, beliau berdakwah, beliau berjuang mati-matian, beliau curahkan segala kemampuan beliau untuk mengajak manusia ke jalan Allah Subhanahu wa taala, hingga di 6 tahun pertama yang masuk Islam bersama beliau tidak lebih dari 40 orang. Bayangkan, 6 tahun berdakwah, di awal mula beliau hanya 40 orang yang percaya kepada beliau, yang bersama beliau beriman. Sayyidina Umar ibn al-Khattab adalah orang ke-40 yang saat itu di tahun ke-6 daripada kenabian yang menganut ke dalam agama Islam. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, perjuangan yang berat yang dialami oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hingga akhirnya beliau diboikot oleh orang-orang kafir selama 3 tahun. Di Syi'ab Abi Talib beliau mengalami saat-saat yang berat, hingga akhirnya wafat istri beliau Sayyidah Khadijah, paman beliau Abu Talib. Kemudian beliau berdakwah ke kota Taif, mengajak manusia
dengan penuh harapan akan keimanan mereka. Akan tetapi ternyata harapan beliau pupus, harapan beliau hancur ketika beliau diusir oleh orang-orang Taif, oleh penduduk Taif yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Hingga akhirnya di tahun ke-12 setelah kenabian datang kelompok orang, atau tahun ke-11 kelompok orang dari kota Madinah, yaitu orang-orang Ansar. Pada saat permulaan keimanan mereka, hingga mereka beriman kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan saat itu mereka meminta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam agar diutus kepada mereka seorang sahabat yang mengajarkan kepada mereka penduduk Madinah agama Islam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam saat itu mengutus, yaitu Sayyiduna Mus'ab bin Umair. Berangkatlah Mus'ab bin Umair berdakwah di kota Madinah, dan beliau bersungguh-sungguh di dalam berdakwah menyebarkan agama Allah Subhanahu wa taala di kota Madinah, sehingga ketika beliau berdakwah selama 1 tahun di kota Madinah, berhasil dakwah beliau, sehingga tidak ada satu rumah di kota Madinah melainkan di situ ada orang-orang yang memeluk agama Islam, ada orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga puluhan, ratusan daripada penduduk Madinah dalam 1 tahun mereka semua menganut agama Islam berkat dakwah dan perjuangan Mus'ab bin Umair. Sehingga pada tahun ke-12 atau ke-13 daripada kenabian, Mus'ab bin Umair datang kembali ke kota Mekah pada musim haji dengan membawa lebih daripada 72 atau 75 sahabat dari Ansar kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dimuliakan Allah, Nabi Muhammad berdakwah 6 tahun, tidak lebih daripada 40 orang. Sedangkan Mus'ab bin Umair berdakwah 1 tahun di kota Madinah, sehingga seluruh kota Madinah hampir sebagian besarnya menganut agama Islam. Dan pada saat haji, beliau membawa penduduk Madinah yang telah masuk Islam sekitar 75 sahabat dari orang-orang Ansar. Mereka dibawa oleh Mus'ab bin Umair untuk membaiat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah hadirin yang menarik. Yang ingin saya sampaikan adalah ketika Mus'ab bin Umair datang dengan membawa 75 sahabat, beliau persembahkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya tidak bisa membayangkan betapa bahagianya hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atas apa yang dipersembahkan oleh Mus'ab bin Umair untuk Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya tidak bisa membayangkan bagaimana senyuman manis yang diberikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada sosok Mus'ab bin Umair tatkala beliau mempersembahkan perjuangan beliau yang menghasilkan buah yang manis untuk Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, inilah Mus'ab bin Umair yang berjuang demi untuk meraih senyuman manis Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, demi untuk membahagiakan dan menggembirakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yang menjadi pertanyaan penting untuk kita sekalian, apa yang telah kita persembahkan untuk Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga kita datang kepada Rasulullah, menghadap kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga kita meraih senyuman manis dan kebahagiaan daripada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disebutkan di dalam suatu riwayat, pernah salah seorang sahabat yang bernama Abdullah bin Unais. Abdullah bin Unais dipanggil oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatkala dipanggil oleh Rasulullah, Nabi mengatakan, "Kemarilah wahai Abdullah." Dia mendekat kepada Rasulullah. Saat itu di tangan Nabi Muhammad ada sepotong kayu. Maka Nabi Muhammad memberikan potongan kayu itu kepada Abdullah bin Unais. "Wahai Abdullah, ambil dan simpan ini." Abdullah bin Unais tanpa banyak bertanya menerima pemberian Rasulullah berupa sepotong kayu. Beliau ambil dan beliau simpan seperti yang diperintahkan oleh Rasulullah tanpa banyak bertanya. Beliau pergi. Baru beberapa langkah ada beberapa sahabat yang menyaksikan kejadian itu. Bertanya kepada Abdullah bin Unais, "Wahai Abdullah, barusan kamu dipanggil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Nabi memberikan kepadamu sepotong kayu." Maka Abdullah bin Unais mengatakan, "Betul. Apakah kamu bertanya kepada Rasulullah untuk apa kayu itu?" Abdullah bin Unais mengatakan, "Tidak, saya tidak sempat bertanya, saya hanya mengambil dan menerima." Maka para sahabat bilang, "Kembali, tanya kepada Rasulullah, untuk apa sepotong kayu itu yang diberikan Rasulullah kepadamu?"
Maka Abdullah bin Unais kembali kepada Rasulullah dan mengatakan, ya Rasulullah, engkau barusan memberikan kepadaku sepotong kayu dan engkau memerintahkan aku untuk menyimpannya. Untuk apa kayu ini ya Rasulullah? Maka Nabi SAW mengatakan kepada Abdullah bin Unais satu kalimat, ayah baini wa bainak yaumal qiyamah. Ini adalah tanda pengenal antara kamu dengan aku di hari kiamat nanti. Hadirin yang dimuliakan Allah, Abdullah bin Unais diberikan tanda pengenal oleh Nabi Muhammad antara beliau dengan Rasulullah di hari kiamat. Apa tanda identitas kita dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam? Apa tanda pengenal antara kita dengan Rasulullah? Saya rasa ini yang harus kita renungkan. Ini yang harus kita fikirkan. Di dalam kehidupan dunia kita yang sesaat ini, apa kelak yang akan menjadi tanda antara kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sayyiduna Anas bin Malik, beliau katakan selama 10 tahun beliau berkhidmah kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau katakan, kelak di hari kiamat ketika aku menghadap kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aku akan mengatakan kepada beliau, ya Rasulullah, aku adalah Anas khuwaidimuk, pelayan kecilmu yang selama ini berbakti dan melayani engkau ya Rasulullah. Hadirin yang dimuliakan Allah, itu yang dipersembahkan oleh Anas bin Malik, dan itu yang dipersembahkan oleh Mus'ab bin Umair, dan itu yang dipersembahkan oleh Abdullah bin Unais, dan itu semua yang dipersembahkan oleh para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yang jadi pertanyaan, apa yang telah kita persembahkan untuk Rasul sallallahu alaihi wasallam? Apa yang telah kita berikan kepada Rasulullah sehingga beliau mengingat kita, sehingga kita layak dengan beliau, sehingga kita pantas untuk berjumpa dengan beliau dan meraih senyuman manis beliau di hari kiamat nanti. Hadirin yang dimuliakan Allah, apabila kita ingin berbuat sesuatu untuk meraih senyuman Nabi Muhammad SAW. Dari sejak kita hidup di dunia, renungkan itu, fikirkan itu, dan persiapkan diri kita untuk menghadap kepada Allah dan menghadap kepada Rasulullah SAW. InsyaAllah di dalam perkumpulan yang kita hadiri ini membawa keberkahan untuk kita sekalian. Kita bisa memetik manfaat yang besar. Tumbuh di dalam hati kita kecintaan yang besar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Besarkan harapan kita kepada Allah, hajat dan doa-doa kita kepada Allah. Insyaallah di dalam majlis ini semua doa-doa diijabah oleh Allah Ta'ala. Diberkahi segala apa yang kita lakukan dan segala apa yang kita harapkan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan segala dosa-dosa yang terdahulu diampuni oleh Allah Ta'ala. Min ba'di dzal yawm batughfar jami'udz dzunub, min ba'di dzal yawm batustar jami'ul uyub, min ba'di dzal yawm maulana alaina yatub yaghfir zalalna wa yamhu kulla wizrin wahub. Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah berkahi kita sekalian. Dan atas nama keluarga besar almarhum Al-Walid Ad-Da'i ilallah Al-Habib Naufal bin Salim bin Ahmad bin Jindan, dan mewakili daripada ibu kami dan juga guru kami Ad-Da'i ilallah Al-Habib Jindan bin Naufal bin Salim bin Ahmad bin Jindan, kami mengucapkan ribuan terima kasih kepada para hadirin, para habaib, para kiai, para ulama, hadirin wal hadirat yang telah menyempatkan untuk datang ke tempat kami untuk mendengarkan pembacaan sejarah kehidupan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kami mengucapkan ribuan terima kasih dan mudah-mudahan dicatat pahala yang besar oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan segala hajat dan harapan diijabah oleh Allah taala. Dan kami memohon maaf apabila ada kekurangan, kesalahan di sini dan di sana, agar dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya ya rabbal alamin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين وجودك يا أجود الأجودين ويا رحم المساكين ويا ذا القوة المتين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.